Né rayu, né rayu. Ada, Cén. Né, né cenik, né. Né rayu. Cang orang cenik. Awang-awang cang orang cenik. Cenik sing to nak gedé song. Dong ujang ajak gelar sanga mai. Kén ada apa gelar sanga? Tuh. Lebeng sibak, matah sibak. Coba kebitnya kapan, Ci? Nah. Coba buka kapannya. Nah. Coba buka. Sing ya. Bareng né matakon jak leluhurné. Ngujangé matakon, Betara né jelék jak ya. Nyén jelék. Ya. Nyén orang jelék. Ci kadén ci ban celiwuh. Miratu, adi jeg makaos kaki ci ngigel mai. Kén orang kaos kaki. Tuh. Yé, sing kaos kaki nak mula batis, nak mula mula. Mai, seken gelar sanga. Kadén ci ngelah pisagoné. Maman ajak ci ke Ceko lah né. Boman ajak ke Ceko Maria nak mati pidan. Mati kéngkén. Boman ajak ke Ceko Maria, kan mayah 24. Mara mayah 10, sing nyidang lunasin, mara pun tengo, uliang ajak kremasi bé. Kétané mbok ya. Lagi lah. Jangan pisagoné. Ngomong gitu ya, jangan deket-deket. Lagi aja, Bang, ini kakak ada. Kaki ngelah pisagoné di dén jalan. Pelija danu, dén kayu. Dén kayu. Inan Sugih ini apa kadén? Iya, boleh Inan Sugih lah. Ngelah toko elektronik. Adi. Tahu jalan rumahnya nih. Adi kaki nawang. Ini di mana kabel ini sio? Kayak kabel wah, tadane lemah. Ya, kabel. Hah? Né yang ngelah pikul ngelep né. Sing pikul. Apa? Nying. Dija ci man nuduk model kéné-kéné yo. Yang, yang, yang. Sini ya. Ah, aku dipanggil sayang. Né jeg cara sampi ojo gaman, né geruduk dong yang di sini. Jangan dipanggil. Iya nak, iya nak romantis mula kita yang, yang langsung gini. Yang, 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 yang guru. Tadi yang guru munggah oleh cicak. Bes kéné jenang nyipek ratu. Kéngkén. Katos ngelentang. Telun lablab sing lebang-lebang né. Ada siapa? Kalau aku gimana? Kéné. Yén ngalang né kéné-kéné nak bengerat kang jo iman né. Inggih. Iman kuat, Imron sing dadi ajak kita. Imron apa? Imron. Oh, tuh. Dot minawang Imron. Apa tuh? Dot minawang Imron. Apa tuh? Mengang mudi. Hah, jijik. Ah. Rayu nya, rayu nya. Rayu. Salut baju. Salut baju. Salut baju, salut, salut, salut. Salut, salut, salut. Ayo, ayo, canya lu, canya lu. Ayo. Opak kan mantan tadi. Oke. Nyén mantan. Malu-malu dia kucing. Nyén mantan tuh. Aduh. Ah, iki manis kenang. Imén bunga, imén bunga. Tuh, kéngkén maksudnya tuh. Ci sing bisa tanya. Ya, ruwet nih dong, Ci. Ci kéngkén tuh. Ayo, ayo. Ada uang beli di sayang, tak ada uang abang ditendang. Lagu nyén tuh. Beli berkorban untuk kamu sayang. Masa sih? Rela berjuang, tidak makan, tidak minum, asal kamu senang. Lagu nyén tuh. Hah? Lagu nyén tuh. Ini ada dulu gini. Ané kéngkén lagu né tuh. Adi komang sayang. Duh, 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 duh. Adi ya? Trauma. Iya, trauma. Adi trauma. Pidan, cang ngelah lagu masih mau viral saja. Mau viral. Semut, semut. Itu lagu cang viral. Bukan ada yang cang iban cang menang. Kalah jek tuh, besu lagu. Beli komang. sayang, sayang. Suudang beli berjuang. Jak langsung sakit nasang. Gua sakit langsung nas ya. Eh, bin kayak nang lagu. Gua bin kayak lagu. Ini lagu nih. Gung Ketut Rai nggih lagu. Iya. Beli sing ngidang sirep. Minggu cang sing pules-pules sih. Dua minggu sing pules-pules. Adi siap. Bangké idup sih siap. Siap bangké idup. Né rayu, né rayu. Ada, Cen. Né, né cenik. Né rayu. Jangan orang cenik. Ngawang-ngawang, jangan orang cenik. Cenik sing tuh nak gedé song. Udah apa aja gedé cari jorok kan. Coba toleh lima nih. Coba kena lima. Coba kena. Oh, gedé song. Masa gedé? Song lima nih, song lima nih, nak lima nak cenik-cenik lantang benar gedé. Coba, coba kena. Apa pusing nak yang ngeliat cewek cantik masa sing dirayu? Ah, masa sing dirayu-rayu ini nama? Mai duet ya kaki mi. Bisa duet? Iya. Duet. Nawang duet, nawang duet. Apa duet? Ajak dua atau duet? Ajak telu, trio. Dia ajak apa? Gebyugan. Dia ajak lima. Kabeh masal. Wah, wah. Nah, duet, duet, lagi duet, duet. Mai duet, gending kene nggak? Anu, Cen. Gending Puja Trisandya. Anu, Cen. Di Puja Trisandya, gending maksudnya. Rayu Puja Trisandya. Lagu Mama, dia nangon kuduk kaki lagu Mama. Nih, nih, nih. Mama Muit. Ini Mama Muit. Mama Muit, Mama Muit. Ya, ini lagu-lagu romantis. Kene, kene itu bisa. Ini, Cen. Ane kene itu demen kaki tuh. Nih, Cen. Aduh, beli gumine panes kati. Bawa makelo tuh. Beli, beli, kadek saja beli ngalih sundal. Eh, tadi ngalih sundal, cakep. Mangku, mangku. Pesekan muncul nang nenok, cicing nih maunya. Mangku, mangku yasa, ya. Beli, beli, kadek saja beli, jani singal, singal. Singal. Singal bersih. Satu bersih. No, sing gaul lagu itu. Lagu ini cenggal. Ini beli mengantosan. Aneh. Tuh naik, yang itu naik dari tadi. Aduh, malu. Tonden dirayu bang orang malu pokoknya. Jek cerita jelema ulet singat jet ngono. Sing Nah, ceng di mana bagus? Nyén, nyén bagus. Mecang di mana? Eh, mana di bagus? Nah, bagus kan nih. Dini beli mengantosan, suba majanji ketemu di jalan. Kawan dini beli tusing bani kaliwat kalah reraman adine. Dirayu aku. Beli yén keneh-kenehan, luung asane ketemu di jalan. Bebas iraga mamedemenan, mamilih tongos di jajaran lain. Lega liang kena beline. Siap, beda bungut, Ci. Ci, benyah benci gini. Aduh, aduh, aduh. Kayaknya. Ci, dia aja magening, memantra kan pales. Des, nih, kita masih udah ngentut kan, Ci, pales gitu ya. Kita masih beli di keneh tiange. Dija jani raga malali. Akan milu kicen keneh beli. Cara cicing sama gau-gau nih kayaknya. Tua. Lebih tua. Wah, semem suah, tua mati semem suah. Ya, ada cang pejati sing ya, cang bomo wintan po. Sing ada pejati, tawang muka juga ada ya. Lan jani kesanur. Tekaden suba biasa. Lan jani kakuda. Ada apa yang mau kayak gitu? Lan jani keselah. Tekaden umah beline. Apang adi nawang di selat nak mayatnya. Tuh, iya, ajak coba, iya, Bang Masaud. Cang ngomong jadi nah. Lan jani kesanur. Tekaden. penginapan. Eh, ini penginapan. Iya, Mak, takon, iya, takon, eh. Lan jani ka kuda. Aduh, beli bapak dia mana itu? Lan jani ka selat. Kemudian beli kembang. Apang nyai nawang tongosé kuang buin ukud. Adi bisa orang beli kuang buin ukud. Panjul bang kok, panjul bang kok. Panjul ya. Lanjut. Bero, bero, bero. Kan ngoyong sih. Dengan nama mantra pang lu ganti nada. Engké ini. Om Aditya Sia Param Jyoti Raksasa. Ida Betara nganggo headset di pemerajan gitu. Gua bingung nih ngahan mantra antara ci nyeloko apa mekengan tuh. Curhat. Om Aditya Sia Param Jyoti Raksasa Teja Namastuté Pada Pangaja. Jak bisa stres Betara dengan mantra ci. Yén bos yang bisa magending, tinggi lu bungut téh, pang kaki jak magending. Gending apa dah? Gending kéné nya. Lagu-lagu romantis. Gending apa nyi bisa? Aa Sidan bisa. Apa? Aa Sidan. Aa Sidan. Iya, sing tuh lagu kéné tuh. Lagu ané. Go ngaji Rhoma Irama. Isi sing go. Eh, Mangku Pales oyong itu. Tekul cenah si Duri tasang. Orang udah magending, awak sing bisa magending. Kalau gending kéné nya, gending. Tuh, buat karena mana ada dangap-dangap apa? Ané ogar-ogar tuh. Aduh, aku nih ogar-ogar. Ya, nih, kan, dia tadi dangap-dangap. Aduh, beli guminé panas gati. Nah, dia musik alus. Sing lemahné padahné masih angkat. Yén masabur pasti perlu melapat. Yén malalu cacahé rambut buyut. Suba tawang létuné galak-galak. Lomasaré macelana bawah-bawah. Jani bunguté bujuk-bujuk. Celana bunguté ngidang-ngidang. Tiang tetep bareng jak beli. Dampingin pang sing maejohan. Asik. Asik. Yén lemak dadi punya jamaah ané. I Panyul dadi dangap-dangap. Mana kalau karo-karo? Mana kalau karo-karo? Nih, nih, nih. Nih kan mau punya jako, nih sih cepako punya jako. Ayo punya jako. Kan punya jako. Nih uyung nih sih. Woi, latang niung. Iya, iya, latang nenek, ya, nenek. Yang punya jako. Oh, punya jako tuh. Punya jako. Enggak, dia ganti punya cepako ganti. Ganti, ganti. Nah, saya Ci sing bisa, cang, amen ci sing bisa. Nah, nah. Ulang. Makabar. Si ulang gending. Icang kal dadi tukang sensorné. Itu pang kruweng, kruweng, kruweng. Odot kan bongkolné. Bluk, anyudang nasi tukang. Om semong suah, om mati semong suah. Apa di kéné kan? Beli kal dadi dangap-dangap né. Makabar nyepek. Betawangé kon lain. Dia daya dangap pekel né. Bang Mat kan nyelepek. Jani kan dia bani, bi sing bani. Dia ya. Kurenan milu nutup. Jani mana sing milu kurenan, peh, gerakan gitu. Tepuk kaki kena kurenan yo pecek pigal bae sing majalan kéné. Kalau bébék bang kiwo. Jén kurenan. Weh, terpaksanya. Diet kurenan ciurin nak diet. Apa seretné? Sunlight udah ngamang semangat. Jadi gitu. Ini level Sunlight kan misi mengatasi lemak-lemak yang membandel. Oh, ya gitu sih mati ada nih paling praktis. Apa? Yén dot kurang ci diet, banyak berat. Nah, nah. Ngamah bedikin meju kerengin. Do ja kadi rasa meju ngentut kapan? Engkén nih dijo cangkem muni. Yén, yén, duit. Yén, yén, berwaris tuh nih, jak lu cara dunia itu. Oke, oke. Cara saya ngasih, bener no? Adi cara saya ngasih, mana? Baris, baris. Ya, berwaris, berwaris. Asalnya saya ngasih, asalnya ya ngalih di jalan. Ya ngalih, ayo, cara di jalan. Cara di jalan. Kéné bemo. Bemo. Yén ini traffic light. Lo ya tuh? Ya, iya, apa? Kain cicing. Tuh, kalau di jalan nih, hah? Tuh, cara busan, ngalih, saya cara di kamar mandi, ya. Di kamar mandi, cara kamar mandi, ya. Né bak mandi. Bak mandi. Ah, né baju putih, né sabun. Sabun. Yén yo, Lén. Apa? Kloset. Emang melorot. Melorot, kan? Bisa masih hadang ning ada. Iya. Kulit gitu, nah. Yang bedik kan ke batu kulit nih. Yén di pengabénan serana wangun unjel, yén aki nak tua, nganggon naga banda. Naga banda. Yén né panjul mangku, nganggon lembu putih. Lembu putih. Nyi nganggon sang. Yén né ané cenik kéné, do apa ke kremasi? Apa di bawah? Teflon nganggon lembu. Mana jangan cenik, bro, jangan lewat nih. Kadéngki telur mata sapi. Kan ngontong gedéné nunya sing perlu ke sétra, jadi teflon nganggon lembu. Pak, ini tidak perlu nenek sebenarnya. Nyén sejatiné ya, Yu. Hati beli nu jejeh. Ayu, ayu nih. Unduk beliné jani, ning ranayang beli buka kéné. Ida olas dong tulungin beli. Beli percaya adi lakar sida. Oh, badan beli tulus saking manah suci. Nih, gua amah ya. Sing magending nih. Sing magending nih. Nyi kejengit-kejengit gitu kan. Ah, ceritai di kelapa, gelindang gitu. Yén sing magending mulih mah. Lah, ketuaan, nah. Nak iya main nak ajak kaki ngayah, kaki ngurin dia main apa kadéngki? Gitu, muan tuh mau. Eh, nak kaki ngurin dia main. Nah, tuh sangat main. Ya, nah, kaki nak tresno ngajak nyi jak dua. Ah, tresno. Nak angon kaki sajan nyi dini. Angon apa? Iya, kéngkénang nyén ngemang apa adané semeton dini Solo ané madan bagian konsumsi sejaba nyai ke cagar kaki. Benar. Oh, gitu. Aja sangkalang ya dadi ban kaki. Yén dadi ban selegeng raga ngayah. Selegeng ngayah. Selegeng raga ngayah. Ayahé atur uripé tunas, yén suba nyantang ané madan ngayah, sinah nyikel nemu ané madan asil. Ida Batara nak nyak sing ngutang. Kalau nyi harus ikhlas, jani nyi ajak kaki masih apa adané, jani nak mayadnya dini, dah pernah ngelén-ngelén. Nah, nah, jangan. Apa swadarman raga dadi nak muani, apa swadarman raga dadi nak luh? Tuh, ada kelalih nih, jangan ajak nih kaki, jangan. Sangkalan do benong endang-endang, entah pelak, nyi dadi nak luh. Sebagai emansipasi wanita, kedudukan nyi ngajak kaki patuh. Oh, patuh sederajat gitu. Jani ya sangkalang belajar, belajar dan belajar. Yén suba nyi buat benar sinah nyi kuku ngajak anak. Dabdabang dong dabdabang mumpung déwa kari alit. Dabdabang dong dabdabang dari déwa kari alit, apa to maknané? Yén balik nyi munyin kaki gending, dah, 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 balik nih. Oh, selalu balik. Nih, nyi harus suba menabdabang ke ukur dah. Melajah oleh sini. Melajah ningkahang awak, darma patut gugonin. Melajah kena matingkah apa anggon dasar? Apa anggon dasar? Darma patut, darma laksana né luung sastra anggon dasar. Oh, sastra anggon dasar. Kalang raga ritatkala mangun né madan yadnya kagelarang antuk Sang Tapéngi da ngawi-ngawi apa upakara. Hah? Pang sing liu ragané upakara kala suksemané sing ada. Oh, gitu. Ada pati riati dula kaapen anak lacur. Nih, dong, déwa ratu. Da sajan nyi ngelah rasa iri ati apa buin dula kén anak lacur, pracéda nyi janak sing ngelah. Benar. Ada bongan kapen awak laku teka ucap ririh. Cakep. Da nitih tangkah, raga suba ada apa buin ucap ririh. Oh, sing dadi raga ngetik tangkah. Sing dadi, karena petapan padi semakin berisi semakin menunduk. Oh. Ada sumbung menyumbungin awak bisa. Tuh kan pepesan kaki ngajak nyai. Kéngkén to, Ki? Dadi nak luh, melah-melah raga ngaba ukudan. Kéngkén ja benang pét radé nyi ka gugu ngantén ka umah nak muani. Ditu nyi uli anak sing ajeng, ajeng bani nak itu adalah suatu yadnya yang paling mulia. Iya. Dina lantasan cara jani, cara semeton dini pamekasé di Banjar Selat. Benar. Nak ngwangun jani anak kelingsir ané susing suba ada. Ulian pang dadi déwa yang pitara. Benar, benar. Tuh perjalanan raga dadi manusia, dadi manusia. Né madan ngaben, ngwaliang né madan panca maha buta ané dadi apah ka apah, bayu téja makejang mawali. Tunggal kelawaning Ida Sang Hyang Siwa. Oh, pang mamesik ajak Sang Hyang Siwa. Tuh, kadéni sangkala kéné jani. Kéngkén. Pokokné ayah-ayah nyi kalidih kaki jani, kai kéto masih panjul. Mapan suba né madan panumaya galah. Jani jalan masih pamit ngajak Ida Dané semeton dini pamekasé di Banjar Selat, nunas agung pangampura, mara bakal cauh mamunyi, pastika sampun ring sajeronan tontonané puniki nénten wénten tuntunan, riantukan kawimudan titiangé banget lungsur agung pangampura. Titiang kaki, titiang panjul, titiang cetil, titiang dasar air dan kayu. Nglungsur mapamit puputang antuk parama santi.